Ustaz, sahkah salat kita apabila dalam salat kita batuk, kita bersin, kita menguap? Padahal ketika itu kita melakukan rukun qauli dalam salat. Seperti ketika takbiratul ihram, seperti membaca Al-Fatihah, seperti kita membaca tahiyat akhir. Itu adalah rukun-rukun qauli utama. Untuk tambahan pengetahuan kita, dalam salat ada 3 rukun. Ada namanya rukun qalbi, yang ada kaitannya dengan hati, tapi dia rukun, mesti, yaitu niat. Kalau kita tidak masuk juga khusyuk, itu urusan hati. Ada namanya rukun fi'li, qiyam, bagi yang mampu. Rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara 2 sujud, dan duduk tahiyat akhir. Itu namanya rukun fi'li. Karena buat macam itu, kecuali orang yang uzur. Sebagai ganti berdiri boleh duduk. Sama ada duduk di bawah, atas jadah, atau di atas kursi. Semuanya boleh. Itu fi'li. Rukun qalbi, niat. Rukun fi'li, berdiri, rukuk, i'tidal, sujud, dan duduk. Rukun fi'li. Rukun qauli. Apa yang mulut sebut. Allahu Akbar, itu rukun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rukun qauli perlu sebut. Tak boleh baca dalam hati, tak boleh. Itu bukan baca namanya. Baca mesti disebut oleh lidah. Apalagi Nabi menyebut, bersabda, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tidak sah orang yang tidak membaca Al-Fatihah. Membaca. Tahiyat akhir, selawat ke atas Nabi. Itu semuanya rukun-rukun qauli. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Kalau kita bersin ketika melakukan rukun qalbi, niat, tak jadi masalah. Sebab niat itu dalam hati, tidak ada kaitan dengan lidah. Adapun orang yang mengatakan, oh kita kena sebut usalli fardaz zuhri, nawaitu sawma ghadin. Para ulama berbeza pendapat. Tapi yang jelas, itu bukan rukun. Ingin lafazkan niatnya, silakan. Ada pendapat yang mengatakan boleh. Ada yang mengatakan, makanun niyah al-qalbu. Tempat niat itu hati. Walaupun kita bersin, walaupun kita batuk, dia tidak menjejaskan rukun qalbi. Rukun fi'li juga macam itu. Kita sedang berdiri, atau kita sedang rukuk. Lalu kita bersin, kita batuk. Dia tidak mengganggu kesempurnaan rukun fi'li. Tapi rukun qauli ada kemungkinan menjadi rosak disebabkan batuk, menguap, atau bersin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Atau menguap. Ar-Rahmanir Rahim. Tak boleh. Sebab bacaannya sudah rosak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak boleh. Sebab dah rosak dah rukun qaulinya.
Tapi bukan membawa makna salatnya rosak. No. Ayat yang kita bersin, batuk atau menguap tadi yang membuat tidak sempurna ayat tersebut, kita ulang ayat yang sama dari asal. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ulang balik. Sah salatnya. Allah Akbar. Ulang balik. Allahu Akbar. Ini memberi makna, tidaklah dengan bersin, batuk dan menguap itu membuat salat kita pasti batal, tidak sah. No. Dia boleh jadi batal dan tidak sah apabila bacaan kita pada bacaan rukun qauli tadi kita tidak ulang. Batalnya karena rukun qauli itu tidak sempurna, padahal itu rukun. Baca Fatihah, takbir, selawat ke atas Nabi pada tahiyat akhir. Tapi bila kita ulang balik bahagian yang kita bersin atau menguap atau batuk itu, hukum salatnya sah. Tidak jadi masalah. Tapi ingat ya, bila kita bersin, batuk dan menguap itu, bila kita sedang melakukan rukun qauli, bukan qalbi, bukan fi'li. Wallahu a'lam. Ini dulu yang